Bueno, buenas noches, bienvenidos, bienvenidas, gracias por vuestra asistencia. Seguiremos profundizando sobre esos temas ocultos, esotéricos. Hoy nos gustaría hablar sobre la naturaleza del alma, que es el alma. ¿Ya habéis dado cuenta de que a lo largo de todas las charlas siempre nos referimos al alma? Hablábamos en el Padre Nuestro que tenemos que obedecer al Dios, el Dios inmanente, al Dios interno, al Cristo en el corazón, al alma. La liberación es mediante la elevación de la conciencia en el alma. La meditación, la serena expectación, siempre vamos hacia nuestro ser interno, hacia el alma. Yo supongo que todos y todas sabéis perfectamente qué es el alma, pero quizá es interesante recordar estos puntos esenciales que se han dado en otras charlas, pero las resumimos en la charla de hoy. Hay 10 proposiciones fundamentales que nos da el maestro tibetano, porque la base de todos estos estudios son las enseñanzas del maestro tibetano, que nos habla de que estas 10 proposiciones constituyen la afirmación de la realidad y de la verdad. La realidad y la verdad es lo mismo. Aquella verdad que decíamos que la verdad nos hará libres. Lo real, lo verdadero. Estas charlas les hemos dado el título de la ciencia de la espiritualidad. La ciencia, la parte científica, busca la realidad, tal como son las cosas. Y los filósofos, la espiritualidad, busca la verdad. Por eso la parte científica y la parte filosófica es lo mismo. Y esta afirmación de la realidad, de la verdad, es lo que buscamos. ¿Qué es la verdad? ¿Qué es la realidad? Para nosotros es la divinidad, es el alma, el Cristo interno, el Cristo en nosotros, nuestra divinidad. ¿Qué dice la primera proposición fundamental? Voy a leer porque es importante. Dice, existe una vida que se expresa a sí misma, primero mediante 7 cualidades o aspectos básicos, y segundo, por medio de una infinita diversidad de formas. Vamos a reflexionar un poco sobre el principio de la creación, la realidad, la creación misma. Hace mucho tiempo, al principio de los tiempos, una gran entidad que denominamos la vida misma, el logo solar, decidió manifestarse con un determinado propósito. Para nosotros este propósito es difícil de comprender, pero desde nuestro pequeño punto de vista, este propósito es expresar a sí mismo, es decir, expresar su propia naturaleza divina, el amor divino, el amor incondicional que decimos nosotros. Y para poder expresar la cualidad divina del amor, hace falta una dualidad, una diferenciación. Para nosotros la creación es la manifestación, y la manifestación se realiza mediante la diferenciación, la entrada en el principio de los pares opuestos, el principio de polaridad. ¿Por qué es necesario ese principio, esa polaridad? Porque para expresar el amor hace falta el ser que ama y el ser amado. Y en la mutua interrelación entre el ser que ama y el ser amado se expresa la cualidad del amor. Hizo pues el Logos, la divinidad solar. La vida misma se diferenció en 2 aspectos. 2 aspectos básicos del principio de polaridad que denominamos el Dios Padre, polaridad positiva, y el Dios Madre, polaridad negativa.
Ese Dios Madre, que no sé por qué la religión cristiana parece que algo, que la mujer, la madre, la materia, es algo negativo, es decir, algo malo, y eso es un error. Porque el aspecto femenino de la manifestación, el Dios Madre, la Madre Naturaleza, Pachamama, Brahma, etc., es la primera diferenciación del mismo Logos, de la vida misma. Y mediante la mutua unidad, porque son dos aspectos de una unidad, porque el Logos siempre ha sido uno y siempre será uno, la interrelación entre los pares positivo, opuestos positivo y negativo, aparece en el aspecto Dios Hijo. Es decir, la conciencia. Si este aspecto es el aspecto espíritu, este es el aspecto materia. Materia, mater, madre, es lo mismo. La interrelación entre el espíritu, la vida misma, y la materia produce el aspecto Dios Hijo, que es la conciencia. Ese se le denomina el aspecto vida, propósito, el impulso a la manifestación, que se expresa a través de la materia, la forma o la apariencia. Espíritu, vida, y el aspecto conciencia es el aspecto cualidad. El aspecto cualidad es la cualidad que quiere expresar el mismo Logos manifestándose dentro de la materia, que es el aspecto alma. Tenemos espíritu, alma, materia o cuerpo. Todo esto son analogías. ¿Qué dice la primera proposición fundamental? Existe una vida que se expresa la cualidad del amor, manifestando a través de una infinita cantidad, multiplicidad de formas. ¿Qué nos dice la sabiduría antigua? Que lo homogéneo, lo uno, se ha hecho heterogéneo, es decir, se ha hecho múltiple, sin dejar de ser uno. Hay una analogía en el plano físico que confunde a los científicos. Y esto es fácil de averiguar, porque un rayo de luz blanca atraviesa un prisma y se descompone en tres colores básicos: el rojo, el azul y el verde. Esos tres colores, debidamente mezclados, producen todos los colores. Si conocéis un poco de tecnología, la televisión tiene tres colores, 3 puntos. Si la miráis con una lupa, hay 3 puntitos, unos rojos, unos verdes y unos azules. Unos rojos, unos verdes y unos azules. Y mediante modificar la intensidad de cada uno de esos puntitos, de esos colores, aparecen todos los colores. La cualidad de Dios mismo, el amor, se manifiesta a través de 7 cualidades distintas. Lo equivalente serían los 7 colores del arco iris. Es decir, la fusión de los 3 colores básicos producen los 7 colores del arco iris. Y los 7 colores del arco iris producen todo lo que existe. Cualquier color que exista en el sistema solar está producido mediante estos 7 colores o mediante estos 3 colores. Cuando vais a una casa de pinturas y decir yo quiero este color, entran en unas máquinas, miran la cantidad de cada uno de los colores básicos y te dan aquel color, el que sea. ¿Por qué hace falta que en el universo, en el sistema solar, haya tantos colores distintos? Para desarrollar la conciencia. ¿Os imagináis lo que sería
Si en esta habitación todo fuera absolutamente blanco, ¿cómo podíamos establecer contacto yo, contigo, con él, con ella, como seres distintos que debemos interrelacionarlos si todos seríamos exactamente blancos? La conciencia sería imposible. La interrelación, el contacto entre fragmentos de la divinidad, yo, tú, él, ella, somos fragmentos de la divinidad que nos interrelacionamos y mediante este contacto, esta interrelación sabiamente comprendida, expresamos la cualidad del amor. Pero es que la polaridad, la manifestación, la dualidad básica para establecer esta interrelación entre pares de opuestos sería imposible si todos fueran exactamente, absolutamente blancos, todos fueran exactamente igual. Afortunadamente, todos en el sistema solar, todo tiene distintos colores. Cuando hay un fondo de una película que es rojo y aparece un personaje rojo, este personaje desaparece. Por lo tanto, mediante la diversidad de colores, la diversidad de cualidades, de formas, nosotros establecemos la conciencia. Es una analogía así un poco sencilla, pero nos ayuda a comprender. También, otra forma de explicarlo, si queremos demostrar la ley de la atracción magnética, hace falta colocar un imán y otro imán. Es decir, esto es la atracción magnética. Si solamente tenemos un imán, ¿cómo puedo yo experimentar lo que es la ley de la atracción magnética? Un físico en un laboratorio coge un imán, coge un hierro y dice, ve, se atrae. Imán una cosa, hierro otra cosa. Hace falta la diferenciación entre pares de opuestos para demostrar la ley de atracción magnética. Hace falta, como dice la Biblia, que el hombre no está solo, el hombre, síntesis de lo positivo y de lo negativo. El Adam Kadmon de la doctrina secreta es el hombre, no hombre macho, que se diferencia, saca la costilla y saca la mujer, no, es el hombre, la síntesis de lo positivo y lo negativo. Hace falta que lo positivo y lo negativo, el hombre y la mujer, se diferencien, se pongan a un costado, no costilla, como dice la Biblia, se pongan a un costado para que en su mutua interrelación expresen la conciencia del amor. ¿Vamos siguiendo? ¿Qué es el alma? Es el segundo aspecto. ¿Por qué se le dice el segundo aspecto? Se dice el segundo que fue tercero. Primero, primer aspecto. Tercer aspecto. El tercero que fue segundo. Y el segundo que fue tercero. ¿Por qué he montado este lío? Porque el segundo aspecto, el aspecto de la conciencia crística, apareció por la mutua unidad del primer y tercer aspecto. Cuando el primer y tercer aspecto se fusionan, aparece el segundo. Este es uno y este es el segundo. ¿Por qué consideran que el aspecto negativo es malo? Alguien va a la ferretería a comprar una pila y dice, yo quiero una pila que sea muy buena, tan buena que solamente tenga el polo positivo. Dudo que esta pila le sirva absolutamente para nada. Porque la pila, para que funcione, tiene que tener el polo positivo y el polo negativo. Y yo pregunto, ¿cuál de los dos es mejor? Hacen falta los dos para empalmar en la bombilla entre el polo positivo y el polo negativo y hágase la luz. Encienda la bombilla. La luz es símbolo de la conciencia. Si la gente, los filósofos comprendieran un poco esto, no tendríamos esta sociedad tan polarizada hacia el aspecto machista. Ya hemos definido en principio lo que es el alma, ahora vamos a expresar 4 definiciones del alma, que voy a leer el texto del maestro tibetano para ser utilizado como una base de reflexión. Porque esto, que es
la naturaleza misma del logos y es la naturaleza misma de todo lo que existe, porque incluso un gusano, por ejemplo, que está expresando su vida dentro de una masa en descomposición, está haciendo una actividad espiritual muy lejana con relación a la actividad o al deber espiritual que realiza un maestro o un iniciado, pero en el fondo es lo mismo, a un nivel de conciencia muy separado. Y dentro de este nivel de conciencia tan separado está el ser humano, que es uno y es triple. Tiene espíritu, que es el aspecto voluntad, aquí hemos puesto el aspecto voluntad, lo que se denomina el primer rayo, o la primera cualidad divina. El espíritu se manifiesta, nuestra mónada, nuestro espíritu se manifiesta a través de un cuerpo, una apariencia, una personalidad, para expresar la cualidad de Dios mismo, la cualidad del amor divino. Y eso es exactamente igual en una hormiga, en una planta, en un maestro, que en un ser humano. Vamos a ver estas cualidades, que hemos dicho que son 3 cualidades, primero, segundo y tercer rayo, como los rayos de luz, se expresan como 7 vidas. Cada vida del logos solar se manifiesta a través de un planeta sagrado. Aunque los 7 rayos, las 7 cualidades de la vida una, se manifiestan a través de todos los planetas, todos los esquemas planetarios, como se manifiesta a través de todo lo que existe. Vamos a dar 4 definiciones concretas de qué es el alma. Vista esta presentación, podemos definir el alma como el hijo del Padre y de la Madre, de Shiva y Brahma, Pachamama, o el Dios Padre y el Espíritu Santo. Todos venimos a la manifestación por obra y gracia del Espíritu Santo. Todos. Porque todos somos el Cristo. Esta cualidad, el alma, es la cualidad de la conciencia, la cualidad crística. El alma puede denominarse hijo del Padre y de la Madre, por tanto, de la personificación de la vida de Dios, y encarna con el fin de revelar la cualidad de la naturaleza de Dios, el amor esencial divino. Por este motivo encarna el mismo logo solar, porque el logo solar está encarnado, su cuerpo de manifestación es el sistema solar. Un logos planetario, una diferenciación de la vida del logo solar, está encarnado en un planeta, en un esquema planetario, del cual su cuerpo físico es el planeta. Y tiene su cuerpo astral, su cuerpo mental, etc. Como el logo solar, como nosotros. Porque nosotros, los seres humanos, somos una unidad microcósmica tan completa como el mismísimo logo solar. Una planta tiene un cuerpo astral diferenciado, un cuerpo etérico diferenciado, pero un cuerpo astral no diferenciado. Es un proceso de diferenciación, de evolución de la conciencia. Una planta que nace en una grieta en mitad del bosque, que nace, vive y muere sin que nadie la vea en absoluto, es una manifestación de la vida una, de la divinidad. Y aquella vida encarna en aquella planta y volverá a encarnar en otra planta y en otra planta hasta que atraviese el reino vegetal y penetre en el reino animal. Con relación a nosotros, esta vida, al tomar forma, tanto la vida del logos mismo como la vida de nuestro espíritu, nuestra mónada, nutre la cualidad del amor que existe dentro de todas las formas y finalmente revela el propósito de toda la creación.
¿Cuál es el propósito de toda la creación? Expresar la cualidad del amor divino. El propósito del ser humano es expresar la cualidad del amor divino que posee el alma en su propio plano. Porque nosotros somos un fragmento del alma en su propio plano, situado en encarnación, inmerso dentro de la forma, la apariencia. ¿Por qué se le denomina apariencia? Porque no es real. Los tres mundos de la personalidad son una construcción de la mente divina, que nosotros nos identificamos para finalmente expresar la cualidad del amor. Eso lo iremos viendo. Vamos a considerar otra definición. Dice, el alma puede considerarse el principio inteligencia. ¿Cuáles son las características de la mente, de la percepción mental? Hablamos del alma en todos los planos. Esta alma en el reino minimal está en principio incipiente. En el reino humano, este principio aparece como el yo. El yo aparece por identificación del yo inferior, del alma en encarnación, por la identificación con el cuerpo físico. Este principio mental es el poder de analizar, discernir, separar, elegir. Discernir, lo que hablábamos, que es la manzana del paraíso, que nos da la capacidad de elegir entre el bien y el mal. Esta capacidad discernitiva de la mente nos la da la mente inferior, que no es nada más que el yo identificado con el plano mental. En el proceso evolutivo, esta diferenciación entre un ser humano y otro ser humano, entre un hombre y una mujer, nos la da la identificación con el cuerpo físico. Está claramente que mediante la identificación con nuestro cuerpo físico, yo soy yo y mi ser acaba donde se acaba la piel. Y otra persona es otro yo identificado con el cuerpo físico. Cuando nos levantamos por la mañana y nos miramos al espejo y decir, ¿qué ojeras hago? Es una representación de nuestra identificación, el yo inferior, el alma, con el cuerpo físico. Y esa identificación con el cuerpo físico es lo que nos da el sentido del yo. Ese yo que es capaz de elegir, discriminar y decidir entre hacer una cosa o hacer otra. Cada ser humano es soberano de su propia vida. ¿Por qué? Porque tiene ese principio mental que le da el sentido del yo libre. Todos los seres humanos tienen el derecho divino de equivocarse. Para ello ya está la ley de reajuste cósmico, la ley del karma, que nos lleva poco a poco a expandir nuestra conciencia. Ir a ese foco de identificación situado en el plano físico a incorporar el cuerpo astral y producir la unidad, la síntesis entre ambos cuerpos. Hasta tal punto que incluimos en nuestra identificación el plano astral, el cuerpo sensorio. Deseamos felicidad, deseamos paz, deseamos alegría, huimos de la tristeza. Todo esto es identificación con nuestro cuerpo astral. La evolución sigue y poco a poco nos damos cuenta de que somos esclavos de un deseo insaciable, porque la paz que nosotros buscamos no la conseguimos mediante la satisfacción del deseo. El deseo, el cuerpo astral, nunca tiene suficiente. Y nuestra identificación con el cuerpo astral hace que vayamos siempre buscando más. Como decíamos en la pasada charla, en las fiestas navideñas nos deseamos felicidad, prosperidad económica. Esto es identificación con el cuerpo astral. La evolución sigue y nos
poco a poco nos vamos identificando con el cuerpo mental, con la mente. Y somos conscientes esa mente que no para nunca, que nos arrastra, que nos manipula, que nos esclaviza. No solamente formas mentales situadas dentro de nuestra propia mente. Nuestra propia mente está formada de una sustancia mental que se denomina chitta. Y las oscilaciones, las ondulaciones de esta sustancia mental, los pensamientos son los britis. Pues estos pensamientos no nos dejan en paz. Mediante el silencio interno, el desapego al plano físico, el silencio de las emociones y el silencio de la mente, lo que se denomina el silencio del corazón, la serena expectación, nosotros descubrimos el yo. La vida, aquel fragmento de la vida divina que es el alma, que somos nosotros. El sendero de la experiencia se acaba. Ya hemos agotado la copa del placer y del dolor. Entramos en el sendero de probación, que intentamos o trabajamos estabilizar la personalidad. Hasta aquel momento éramos una personalidad, un cuerpo que tenía un alma. Normalmente la gente son personalidades, no saben que son almas, no han contactado con el alma. Avanza la evolución y nos identificamos con la personalidad y es la personalidad que tiene un alma. A partir de este momento no es la personalidad que posee un alma, sino es el alma que posee una personalidad. Y nosotros, como almas, llevamos a cabo el proceso de purificación de la personalidad. ¿Por qué hace falta purificar la personalidad? Para que sea capaz de expresar la cualidad divina del amor. A medida que nosotros somos conscientes del alma, tenemos lo que se denomina conciencia grupal, no conciencia de unidad. La conciencia grupal es la conciencia de unidad de rayo. Porque el alma una, ese segundo aspecto de la divinidad, como hemos leído antes, se manifiesta a través de 7 cualidades básicas. Estas 7 cualidades básicas son los 7 rayos. Nuestra alma, cada una de nuestras almas, pertenece a uno de estos 7 rayos. Cuando nosotros somos conscientes, hemos polarizado nuestra conciencia en la conciencia del alma, tenemos conciencia grupal, tenemos conciencia de unidad de rayo, identidad con todas las almas del mismo rayo. Pero no es la identidad de la vida una que estaría aquí arriba. ¿Me explico? Tan solo cuando hemos alcanzado la tercera iniciación, que nos hemos identificado con el alma, tenemos una ligera idea de lo que es el propósito divino. Es decir, esta conciencia de unidad superior a la conciencia grupal del alma. Son estados de conciencia que son difíciles de comprender. Bueno, por lo menos para mí. Para vosotros, para vosotras que tenéis muchas iniciaciones, para vosotros es muy sencillo, ¿no? Pero cuando estamos identificados con la personalidad y nuestro paso es establecer contacto con el alma y entrar en la conciencia de unidad grupal, no unidad total, sino unidad grupal, es un paso adelante. En la quinta iniciación, que un día todos y todas tendremos, entonces tendremos conciencia del propósito divino, de la conciencia de nuestro espíritu. Estoy hablando de 2 niveles de perfección distintos, que en la Biblia los explica muy claramente. La primera conciencia, conciencia del alma, conciencia de unidad en Cristo, somos unos en Cristo, es la conciencia que San Pablo se refería como alcanzar la estatura del Cristo, nivel de la conciencia de nuestra alma. Pero hay un nivel de perfección superior, que es la conciencia de perfección del Padre Celestial, el Espíritu. Y esta conciencia de Espíritu es una conciencia de unidad con el Logo solar, la totalidad del Logo solar.
Y el iniciado de quinta iniciación que tiene esta conciencia, percibe una conciencia superior. Porque nosotros hablamos de una conciencia de unidad del logo solar. Pero el logo solar es el cuerpo físico cósmico de una entidad superior que se denomina aquel de quien nada puede decirse. Y esta entidad tiene un propósito superior al propósito del logo solar. Para nosotros totalmente desconocido. Tan solo cuando alcancemos la quinta iniciación, cuando alcancemos la conciencia del Espíritu, ser perfectos como el Padre Celestial es perfecto, tendremos un ligero atisbo de lo que es el propósito de aquel de quien nada puede decirse. Una conciencia de aquella entidad de la cual su cuerpo físico cósmico es nuestro logo solar. Recordad que los 7 planos de nuestro sistema se denominan los 7 subplanos del plano físico cósmico. Y la conciencia del logo solar está evolucionando en el plano mental cósmico. Para nosotros, sin comentarios. Hemos definido la alma como el principio de inteligencia. Esto vamos a dejarlo más o menos y vamos a centrarnos en la tercera definición. El alma es una entidad de luz coloreada por una vibración especial de rayo, un centro de energía vibrante que se halla dentro de la apariencia o forma durante toda su vida de rayo. El rayo del alma es el mismo durante toda su vida de alma. Desde el momento que se diferencia dentro de la línea de rayo, permanece en la conciencia de rayo hasta su final, dentro de la vida de rayo, hasta que penetra en una conciencia superior. Para nosotros, la personalidad, nuestro objetivo, nuestra meta, es integrar la personalidad, es decir, unificar los 3 aspectos de la apariencia, aspecto mental, astral y físico, y prestarlos al servicio del alma. El alma se denomina el ángel de la presencia, que oculta dentro de sí mismo ese yo individual que somos nosotros. Lo nutre, lo oculta y finalmente lo revela. La personalidad, la Virgen María, la Madre, oculta dentro de sí misma el principio crístico. Ahora ha llegado el momento de que la humanidad gime con dolores de parto. Es decir, mediante esta gran precipitación kármica, en términos de la calle, esta gran crisis que la humanidad está viviendo, es la crisis del parto de dar a luz un nuevo estado de conciencia, la conciencia crística, el Cristo en el corazón. Pues bien, en una octava más alta, al alma que se le denomina el ángel de la presencia, nutre, cobija y oculta la presencia. ¿Qué es la presencia? La mónada, el espíritu. Y de la misma forma que la personalidad, la madre, la materia, el tercer aspecto, tiene que dar a luz el Cristo en el corazón, el alma tiene que revelar la conciencia del espíritu, la conciencia de la mónada. En la época atlante, cuando la humanidad estaba totalmente polarizada en el plano emocional, la máxima iniciación que se podía conseguir era la segunda. Es la proyección, el despertar de la conciencia crística, revelar la cualidad del amor. Actualmente, que en teoría la humanidad es más mental, aquí entre nosotros lo pongo un poco en duda, pero vamos, es más mental que en aquella época. Nosotros, la meta de la iniciación es la quinta iniciación. Es decir, revelar no solo la cualidad del amor crístico, sino la cualidad del propósito divino. El trabajo que tenemos que hacer nosotros, los seres humanos en este momento, es expresar la buena voluntad. Es decir, la bondad, el amor en el plano astral, expresado de acuerdo con el propósito divino, la voluntad.
y mediante la expresión de la buena voluntad establecer correctas relaciones humanas, las suficientes correctas relaciones humanas para que el plan divino pueda establecerse en la tierra. Es decir, si el plan divino el propósito divino es que el Cristo histórico aparezca entre nosotros, hace falta un paso previo, que la cualidad de la conciencia crística se extienda entre los seres humanos. ¿Cómo se llevará a cabo? En eso estamos, ¿no? Lo veremos. Hemos hablado de la entidad de luz gloriada. Hemos hablado de que la conciencia del alma va en tres direcciones. Hacia sí misma, porque la conciencia que ha conseguido mediante la manifestación, mediante la encarnación, la conciencia del yo, uno mismo, algo que nosotros, fragmentos de la conciencia del alma, hemos conseguido mediante la identificación, primero con el cuerpo físico y luego con la personalidad, esto es una capacidad de nosotros, del alma, en su propio plano. Al inicio de la manifestación, cuando las mónadas entran en lo que se denomina una oleada de vida, las mónadas, los espíritus, siempre tienen conciencia divina, conciencia del todo. Pero no pueden expresar la cualidad del amor porque no tienen la conciencia individual, la conciencia de sí mismo, la autoconciencia. Y para esto las mónadas tienen que lanzar su hilo de vida, penetrar en los reinos involutivos, penetrar en el reino mineral, vegetal, animal y entrar en el reino humano. Y aquí los espíritus es cuando, mediante aquella fracción de sí mismos que son el alma individual, obtiene la autoconciencia, la conciencia de uno mismo. Incluso nos dicen que las almas que están dentro del reino débico, el reino angélico, tienen conciencia grupal, pero no tienen autoconciencia, no tienen conciencia de sí mismos. Con lo tal, la cualidad del amor no la pueden expresar. ¿Qué hacen? Penetran en el reino animal, mediante el reino de los pájaros, los aves, penetran en el reino de las hadas, penetran en el reino humano, adquieren autoconciencia, o adquirimos, porque nosotros no sabemos si somos almas del reino débico, porque están aquí en la humanidad, con todos nosotros. Adquieren autoconciencia. A partir de tener la conciencia de uno mismo, la conciencia del yo, esta conciencia que es sagrada para la evolución. Porque la conciencia del yo, identificada con la personalidad, y reconozcamos que la personalidad es la conciencia separada, la conciencia separativa. Las personalidades son siempre separativas. El yo es el yo, el tú es el tú, él es él, ella es ella. Y esta conciencia de separatividad derivada de la conciencia, de la autoconciencia, de la conciencia de uno mismo, es básica para el reino humano. Incluso nos dice que la jerarquía planetaria impulsa la conciencia, la autoconciencia en todos los seres humanos. De igual forma que activa la conciencia, no autoconciencia, en los reinos subhumanos. Para que, entrando en los animales domésticos, que se les estimula el principio, ese atisbo de mente que les permitirá la individualización, la entrada en el reino humano, puedan tener la conciencia humana, la conciencia del yo separado. Pero esta conciencia del yo separado, derivada del principio mental, del aspecto inferior del alma, el yo inferior, debe ser ampliada, pasar de la conciencia individual sin perder la conciencia del yo mismo a la conciencia grupal, a la conciencia de rayo, a conciencia del alma, hasta que más adelante comprenda que este rayo, todos los rayos son subrayos del rayo 1 y la conciencia de la mónada tenga la conciencia de unidad. Todo ese largo proceso evolutivo de inmersión de las mónadas, de los espíritus, dentro de los reinos evolutivos, el reino mineral, reino vegetal, reino animal, reino humano, autoconciencia. Entonces hace falta añadir a la autoconciencia la conciencia latente, que siempre ha estado latente en el espíritu, que es la conciencia de unidad. Y entonces cuando alcanzamos la perfección de nuestro Padre Celestial,
aquellas mónadas, aquellos espíritus que siempre han tenido conciencia divina, conciencia de unidad, añaden a la conciencia de unidad la conciencia del yo. Esa conciencia del yo que les permite expresar en todos los planos la cualidad divina del amor. Eran amor, pero no podían expresarlo. Siempre han sido amor. Todo es amor. Todo es divino. Lo que hace falta es expresarlo. Y para esto hace falta este largo proceso evolutivo de aquellas chispas divinas, de aquellos espíritus, para retornar a la casa del Padre, añadiendo a la conciencia de individualidad, de autoconciencia, la conciencia de unidad. ¿Me voy explicando? Tenemos mucho camino por delante, ¿eh? Sí, eso sí. Vamos allá. Vamos a la cuarta definición. Bueno, aquí hay muchas cosas, pero no os voy a dar más la lata porque es mejor quedarse con 4 ideas básicas que no marear mucho la pérdida, porque aquí el maestro tibetano nos habla de muchas cosas. El alma es el principio sensible que subsiste en toda manifestación externa, compenetra todas las formas y constituye la conciencia de Dios mismo. Bueno, esto está clarísimo, ¿no? Esto es evidente. La vida compenetra todas las formas, desde un átomo, una molécula, una célula, un gusano, un planeta del sistema solar, para expresar la conciencia